E idea eigenlijk a nace basta aña pasa. Mi ta kere cu nos famia Cross ta un famia hopi musical, anto semper nos tabatin e deseo eigenlijk pa haci algo hunto, ami cu Tania. Anto e oportunidad a presenta su mes awo, dor cu Tania bin biba un tiki mas cerca, el a bin biba na Corsou. Anto e ora ei nos a bisa no, nos tin cu do something. Eigenlijk mi tata ta esun cu a pusha e hopi, mi tata a bisa, ey Chris, bo sa haci algo cu Tania, lo ta un great idee. Mi di, ok bon, ban p'e. El a set e up, nos a check eigenlijk di aña pasa caba ki ora ta e miho oportunidad pa nos haci'e. Y nos a logra cu dia dos y tres. Cas di Cultura tabata available dia dos y tres, anto nos a bisa ok, let's go for it. Kico tur pueblo por spera durante dos anochinan aki? Well, hopi magia, ami lo bisa. E energia di Tanya ta super super great, e tin un aura hopi bright, hopi nice. Ke men bos por spera algo super great, sin serio serio, mi lo bisa, come check it out. Mi ta kere mi palabranan ta keda kòrtiku pa lokual ku nos ta bai hasi. Boso mes lo wak un djis den ensayo ongeveer boso lo feel e vibe un tiki tambe. E ta hopi nice, e ta hopi nice kombiná Tanya su talento ku nos talento kinan. E banda ta super bon tambe, nos tin Johnny Scarbay riba piano, Christopher Rudolfo riba perkushon, Jorginho tambe riba perkushon, nos tin Pierre Coleman riba drums, Ivan Quandes riba bajo. Y tur hende ta profesional, tur hende sa precies kico nan tin cu haci, tur hende ta bon prepara, nos a train caba, e banda sona bon, awe nos a train cu Tanya, ke men e ta bay ta super great. Y mi ta invita pueblo di Aruba, e concierto dia dos y tres di april, shetor porta ta habri, ticketsnan ta disponibel na Cas di Cultura, Pay Dot Away y Superfood, y don't miss it, don't miss it. Nos ta bai hasi un konsierto pa promé bia den nos karera. Cresco tin un karera fantástiko komo gitarista, anto ami komo kantante di ópera. Pa promé biaha nos a sera kabes komo famia i bisa, oke, ban hasi un konsierto na Aruba pa pueblo di Aruba. Anto ami ta bini ku mi bos i mi arte di ópera, anto drenta den e mundu musikal di lokual Chris ta hasi. Anto e e flavor ku e ta trese, mi ta hopi excited ku mi por ta un parti di e konsierto aki, pasobra ya, nos tur ta komuniká ku músika, pero nos tambe ta famia, anto nos ta, nos ta, ya, mi ta fan di Chris, Chris ta fan di mi, pero nunka nos no a toka huntu. Dus p'esei tabata importante pa nos por a piki e dia aki dos i tres di aprel na Kas di Kultura pa nos por tin un Konsierto kaminda e fusion di muzik di Aruba, muzik di Kòrsou, muzik jazz, muzik kontemporaneo i musika klásiko ta bini huntu riba un esenario. Nos ta na studio Puts akinan, anto nos ta preparando pa e konsierto. Ya e preparashon a kuminsá kaba naturalmente dor di komuniká ku otro, ya ami na Kòrsou, anto Chris aki na Aruba, kiko nos ta bai hasi, kon nos ta bai traha un programa ku por duna e variedat di lokual Chris ta por hasi kiko cual e banda fantastico aki tambe por trece. Anto con ami cu mi mi arte di musica clasico y opera por ta un parti, bo a bisa di un fusion, di un crossover, crossover, no sé si nos tin e fam, pero di un crossover fantastico, pues e E preparacionnan tabata naturalmente manda musica pa otro, ey kibo ta haña di esaki, kiko nos por haci cune, con nos por haciele cu e formacion di e banda, con nos por haciele cu cu e stem ta bunita, con nos por involucra e lenga papiamento tambe cu ta importante pa nos tur dos, pa nos por carga e lenga papiamento papiamento hunto riba un escenario, pues esey nos a purba haña di e balans, no. Anto e balanse ami ta haña super excited, mi ta hopi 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 kontentu ku mi por hasi un parti di e konsierto aki.